I omna ciat tektek a i damkim tek hiam o? Sep le bawl mabante nuamtakin ah a zomkim thei ciat dingin ah hong na deih bawl ung. Tu-in ah ZDF panin ah mipi tawh i kimuhkhopna leitung bup Zomi a kuamah peuh i le ngaih teng tawh i kimuhkhopna pen a ni live a 20 veina mate. Tua khat vei kimu kik thei ding i manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. In ah i vekin ah i hun kipatna dingin ah ken thungetna tomno ong nei ning in ah tua tawh i hunte paito ni. In ah tua mah bang lian ka biak uh Topa Pasian aw, nangmah in ah minam khat a nong bawl a, mun le mualte nong pia a, ka ten nading uh Topa, munte nangmah in ah nong na sehsak a, minam sungah Topa Pasian aw, ngeina ahi zongin ah, ka ngeina ding uh ahi zongin ah, ka pau ding uh ahi zongin ah Topa, ko a hi ci-a ka gen theih ding uh Topa, thu le late tampi tak nangmah in ah Zomite nong pia a, Topa ka lung uh a dam hi. Tu-in ah ka gam ka lei uah tu laitakin ah a Kawlgam sung buaina hangin ah Topa, ko hi mun le mual sungah Topa, ko hi deih loh ahi Topa, kim le paamte hi nawngkaisakna ka tuak uh hi. Tua laitakin ah Topa Pasian aw, nangmah in ah thupha hong pia inla, ka mimal sung uah minam itna le Topa, gam le nam deihsakna, itna taktakte Topa Pasian aw, vaphual lungtangte Topa nangmah in hong guan kik ta in. Tuni-in ah hih bangin ah ko hi septheihna ciat panin ah mapangna ahi Topa, ZDF panin ah ka mapangnate uh, mipi tawh ka kimuhkhopnate uh, live-te khat vei kipan kik thei ka hih manun ah ka lung uh a dam a, tuni live-te Topa Pasian aw, nangmah in ah hong ompih inla, idea tuamtuam ahi zongin ah Topa, ka kimuhpih ding uh Topa, comment hong pia dingte ahi zongin ah, hong en dingte ahi zongin ah Topa, thugen dingte ahi zongin ah thupha hong pia ta in ci-in ah Jesu min tawh hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khai le, khai le, i damkim tek hiam aw guai, kuakua teng in ah i en hiam aw, live ah na na share sak ziahziah unla. Ei tu laitak mate, hih live i khah pen mipi tawh maw, hoihtakin ah a ban a ban in ah khat ta in ah kimu ding ci leng zong hun tampi hong bei ding, tua ahih mah bangin ah zong hong piang vat lo ding mate, vanleng ticket khawng lei in ah pai kawikawi ding ci leng zong baih sam lo. Ahi hangin ah hih banga live tawh i kimuh theih manin ah nakpi takin ah i lungdam. Tua ahih manin ah hoihtakin ah nauteng mah tawh sabuai mai-ah ahi zongin ah mate, hall sung khat ahi zongin ah a kimu dan mah in ah ko hih tak teng panin ah ZDF makaite in ah a na kituat hi ung. In ah nakpi takin ah nauteng tawh i kimuh theih lungdam, na share sak ziahziah unla, tampipi i share ciangin ah mate, i lawmte zong na mu ding, tua khit ciangin ah hih bangin ah i kihokhop ciangin ah ki-itna le mate kitelsiamnate zong khangto semsem hi. Tua ahih manin ah i live simin ah mate, pel lo in ah tha nong piak tek ding uh, nong et tek ding uh, i kiho tek ding mate, comment zong hong pia unla, tua ciangin ah nau hi deihna, ngaihsutnate zongin ah mate, idea hoih tuamtuamte hong gen zel leu cin cih zong tua lunggulhna hong gen nuam lai ung. Ei mi sungah pen hih bangin ah i kimuhkhopna hong tam semsem leh i nuntakna ah i khuasung vaihawm zia mate hong lem semsem ding. Nga in ah a tam a sihpih hangin ah mihingte in ah i tam pen i nuntakpih ding cih pen i Zomi sungah zong paunak tampi tak i zaksa hi maw. Tua ahih mah bangin ah a tam theithei na share sak ziahziah un ci-in ah hong na gen nuam ung. In ah tu-in ah la hoih mahmah zong ngai khin mate. In intro te zong pai khin. Den ciang zong la hoih khawng zong hong om lai kha ding. In tuate dam in ah ngai kik ni in ah, tuni ko hih tak tengah Pu Daniel V Mang ahi zongin ah, Pu Thangpi, Pi Lulun, Pu Pa Mung zong in ah, ko tuni in ah ko teng hong om thei ka hih manun ah nakpi takin ah ka lung uh dam. In ah a patna dingin ah mate, lady first ci ahih manin ah tuni kimuhna maw, Pi Lulun sam masa ni hang in ah, Pi Lulun in ah zani a thak sitset mate, no Women Power panin ah na live khahna uh ahi zong mate, tua sung panin ah ahi zongin ah na thangahna khawng ahi zong maw, mipi a dingin ah tana hong en kha lote ahi zongin ah, tuni in ah a za kik nuamte a ding ahi zongin ah, na thangahna teng le mate hanthotna ci ni, tua nang i suahtak dandan in maw, tua nong gen kawm theih nangin ah, Pi Lulun khutbetna tawh a sam ziahziah hi ni le guai. Pi Lulun hun pia ni. Hello, hello, dam maw Zomi? Kum thak thupha ZDF min tawh muak ung ei. Nung in live khah zong nakpi takin ah mate, mipite in ah nong support manun, tha nong piak manun nakpi takin lungdam ung ei mate. Nung a bang la hoih thei lua. Ina zan hong sawt pian cianga a veka la bang kihong man lo zezen mate. A hianga hong tung lai ding mai kha khawngah zong mate, hih dana la hoih tampipite le thugen siamte le i makaite tawh kimuhkhopna pen ko nupiten zong nei zel ding bek tham lo ina, hih dan hun ciangina i makaite khat le khat khit khat khawng kai mai thei maw? Makaite pen tulai santak bang hiam cih leh kisam lua e, amau teng mah hong thahat kul ngiat ahih ciangin mate, makaite pen khat veivei ciangina ei a mipiten zong tha piak siam le amaute a ding thungetpih ding zong kisamsa ing mate. Minam nasepna pen a baih hi het lo ding ahih manina, tuni ina ko Zomi Women Power te bang hi le ZDF mah ka bel pen uh hi mai mate, bang hiam cih leh ZDF pen nunga hong kigen khiat, hong kigen mah bangina mate, mipi Zomi tampi tak i a nunga om thuap ahih manina, tua Zomi tampi takte tawh a kalsuan khawm nuam ngiat ka hih manun maw, hih ci bangin ka hih theih zahzah una hong kipiakhia ina ZDF te tawh na sepkhopna sunga nuam ka sa mahmah hi mate, 2025 ahi bang hi leh bang mate, a beisa hunte sangina nuam zaw dingin ka lamen a, i le ei lamah Pasian hong pang nak leh a sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak thei Pasian ei lamah hong pang dingin ka lamen hi mate. 2024 sungah i sepkhialh, i bawlkhialh khawng le i kitelkhialh khak khawng a om phial zongina 2025 ah Pasian in Zomite hih ZDF tungtawnina hong kipumkhatsak kum hita hen ci mate ka lunggulhna uh hi. Bek tham lo ina hih bang hun ciangina sak le khangah a gal khawng kitai ngeingai ina a midang hi lo mate, ei sung teng buaina hi. Hih bangte i et ciangina khat veivei ciangin kua phawk ka hiam cih leh David le Absalom thu ka phawk a. David zong mate Pasian in sathau nilh khin napi ina gal a tapa gal lau mah in na tai ta hi mate. Ina amah zong a sepkhialhna om kha mah in te, a sepkhialhna zong a om mah hi mate. A hiang a tapa ina delh in a pa tangial a delh ciangina bang amau pa ta piahtana pen kua piahtana hong suak hiam cih leh Israel buppi piahtana hong suak. Hih amau pa ta gal kidona sungah Israel mite 20,000 bang hong tuk ina thauvui thautang mate gal sungah si sangin a dang a tuamtuam hangin a si tamzaw hi na ci citciat mate, Lai Siangtho sungah Samuel nihna sungah bang en le hang. Ina khat veivei ciangina en Pasian koi ah om hiam mate? Pasian zong om kei cin ka na ut bangbangin gamtat sawm ken, thauvui thautang khawng banga kiselhpih tak lo hi. Pasian nang lamah hong pang kei nak leh thauvui thautangte a mawkna hong suak lel ding a. A hiangin thuman thutak le Pasian sathau nilh khat na pawlpih nak leh guallel tawh kibang ding na kisak hangin Pasian ompihna na mu veve ding hi cih mate kei i thangahna hi. Ina Pasian ina galvan neihna hang sangina gualzawhna pen Pasian khut sungah om. Israel-te gal a do ciangin zong a thauvui thautang neih man khawng na hi khol lo ina, gial tawh a si khawng peuh na tamzaw cih dan mate. Pasian in a ut ut zah, a bangbang zang thei mate. A hiang ei le Pasian kikal i min ding le ei thuman thutak lamah i pang mah hiam mate. I mite a dingina deihsakna taktak i sungah i nei hiam? I deihsaknate a angsung deihna, huaihamna lungsim khawng a na kihel kha hiam i minam sungah maw? Tua pen makaite ina hong ngaihsun un lam. I mipite gal a taitai loh nading, ka gam hi ka lei hi cihna mipite gal taitaisak i hih leh tua pen a hoih het lo dinmun ahih maninah tuni inah i gam a lei, i gam i lei a zun khawm dinginah nang kua muang na hiam mate? Pasian muang inah tua khit cianginah kei bang hileh i kipawlkhop theihtheih nading thupi ka sa a, i kipawl nopna sungah bangdante i nusiat kul ding hiam cih ka ngaihsutsut ciang kei cihna lungtangte nusia inah ka minamte thahat theih nading, ka minamte i gualzawh nading ahih nak le kei ka kiniamkhiat le zong hong kiniamkhiat ning. Gentehna bangin vok man ding khatin kituat ni mate. Vok man ding hinah ei a lu lamah a man siam lo i hih leh, aw, kei pawh vok man a khe lang khatah a liang lamah hong pang ning cih zah dongin mate. A khe a man penin a khe lamah man a siam kei leh ken a liangah hong man zaw ning cih daninah i munte, i panmun, ei i talent tektekah ma i pan nak leh Ei i talent lopi a zong ma i pan ciangin zong gualzawhna zong kimu khol lo mate. Tua ahih manin ah ei i talent ciatciat tawh i gam a ding le Pasian a dingin ah ma pang dingin kizawn hi hang. Khat veivei ciangin ah i gam a ding ci kenkan in ah, Pasian a ding tawh kibang lo tawh kibang mate. I gam a ding na nasepna pen Pasian a dinga na nasepna hi ei. Bang hanga minam a dingin na sem a, bang hanga minam a dingin hih zah taka awng a hun pia ka hiam cih leh kei bang ka ngaihsut in ah i gam sungah daihna le thuman thutak a om kei leh Pasian a lungkim lo ding ahih manin i gam sungah thuman thutak le daihna a om theih nadingin ah ei i pan loh phamawh hi. Ei i pan kei leh khat vei ni ciang i maizum mahmah ding maw. I maizum mahmah ding hi ei, i gam i lei Pasian hong piak taktak i theih. Kei bang hi leh ka lungkim mahmahna, Zomi movement kuan hoih takin support hiam mate. Tuate tawh i kipawlkhak ding zong thupi sa ing ei. In ah Pasian in ah Zomi sungah makai khat pen hong koih khin a, tua makai hoihte nung i zuih khak ding thupi ka sa hi. Pasian in ah thupha hong piak kei leh maw, galvan tampi khawng i neih hang maw, kiselh tak het lo hi ei, ni khat thu a bei thei mate. Tulai thuthang bang hi leh California deihtakin ah mei khawng kang gawp in ah mate, tua ma ni khat ni a a kampaute uh ngaihsun lehang Pasian elna le Pasian thusim lohna lungtang tawh a pau uh hi mate. A pawibawlnate vuah tuni in ah i gam sungah zong na ut dandanin na gamta ken, Pasian in hong mu kei ta ci-in ah na ut dandanin na gamta ken, hong mu khat le hong sittel mahmah khat om ahih lam tel inla, i gam sungah daihna om theih nading nang le kei pau ngen in ah i sep nak leh bang hang i gamte bittakin kem zo lo ding, bang hangin ah i gamte, i gam sungah Zomi i hihna genkhia ngam lo ding. Zomi cihna Zogam a gal taitai mate, a dang hang hi lo. Zomi hi ing na cih mana gal taitai na hih leh na gam bit lo cihna hi pah mate. In ah i gam sungah Zomi hihna hanga galtai hong om nawn kei henla, Pasian in i gam i leitang thupha hong pia henla, hih nong muh makai teng hang un zong Zomi sungah i kipumkhatna ahih theih nadingin ah ko hih lai mun sana nong muh uh makaite a ding zong thu hong ngetsak unla, i gam sungah Pasian vangliatna hong tung in ah, khut khat tawi khe khat khai bangin ah i gam kulhpite ciamkhawm kik dingin ah tuni hih live a ngai mimal khat ciat itna tawh hong zawn phapha ing ei, ka lungdam. Tak na pai mete. Itna le gam a dingin ah maw, tua mapan tangtang nadingin ah hong hanthawn ahi zongin ah, numeite lam pan maw, Zomi nu lampang panin ah nakpi takin ah mapang ahi, we love, bang ahi a, women power maw, Zomi women power, we love bekbek i lungsim ah om kei mawk in ah, love bekbek, love bekbek hi. I gam bel i it mahmah ding kisam in ci maw. Ina, tua hi ina, i vek a pen i gam a it vive le a vei vive i hih tangtang ding kisam e maw. Tua pen nakpi takin ah i ngaihsut ding. Khat veivei ciangin ah a mun a mual a omte mete, no le no mahmah zong tha hong pia nuam hi ung hih tuipi gal khat lam panin ah maw, lang khat lam panin ah hangsan takin ah mete, mapan tek ding, tua bel kisam mahmah. Den khawng ciangin ah zong tuam gen lai ning in ah, hun i ngah le maw. Tu in ah, a zom in ah, Pu Thangpi mete i secretary pu, amah pen i ZDF ah lai-atpi hi in ah, General Secretary hi mawk in ah, a vekpi a a man tampi tak vai hong na zawhpih ahih manin ah, nakpi takin amah tungah zong lungdam hang. In ah, ama kiang panin ah thu tuamtuam la tuamtuam mah tawh, a zak nop no lo ding ahi zongin ah, pawlkhatte a dingin ah a zak nop loh ahi zongin ah, ci ni maw. Thu tuamtuam ama kiang panin ah, ama hi hoihsak bangbang maw, tua ngai dingin ah Pu Thangpi hun a pia leuleu hi ni le, khutbetna tawh muak kawm ni. Hello, hello, i dam kim tek hiam aw? Leitung mun tuamtuam a om ka mipih, Zo mipihte, sak le khang ahi zongin ah, i east ahi zong west ahi zongin maw, Kawlgam lam a ta dingin ah zingpha hi in cin, ko US ah pen Friday night hi in ah. Hih bangin ah i biak Pasian in ah hun pha hong pia kik ahih manin ah i biak Pasian minthanna hi masa ta hen. Na khempeuh pen i biak Pasian in ah ama i theihsa vive, ama i deihna bang vive a kalsuan hi cih pen kei satna hi in ah, tua mah bangin ah ZDF zong masuannate kum beisa in ah zong i hih zawh tantan, Pasian thupha hong piak zawh tantan kikalsuan a, tu kum thak a dingin ah zong maban ZDF committee te tha kisan kik in ah, mailam masuan dan ding kikumin kalsim meeting nei den in ah, mailam ah bang teng sem thei ding i hiam, i gam i lei koi bangin ah cing a kem a, i minam koi bangin ah khantoh thei ding i hiam cih tua kilunghimawhpi pen in, kikuppi pen in kinei in ah, den in ah, Pi Lulun in ah nunga a live vai, concert vai ah hong gen in ah, Zomi Women Power pen innkuan siam in ah Women Power ka kisapna uh zong ko a na kikum tangtang hi ung maw. En Women Power te pen lungdam mahmah, thupi mahmah uh hi. En i concert tungtang tua bei, tuma ni khat ni nih lai-a concert tungtang in ah amau hih ZDCI General Fund a ding, tua dingin ah fundraise na nei in ah, tua pen ZDF tungtawn a hong pia uh ahih man tua ZDF in tungah zong sum amau khak khin uh cih tua hong theisak nuam ing. A sum tangin ah 1120 dollar hi maw. En tua pen a lem masak hunhun in ah ZDF in ah zong ZDCI General Fund ding ma a kidong ahih teh tua puak dingin ah zong kigel hi cih tua hong theisak ing maw. En tua khit ciangin ah, kamciamte zong kingah behbeh in lungdam mahmah, kamciam hong pia khinte zong, kamciam pia in ah sum hong pia khinte zong lungdam mahmah. En hong pia lai dingte tun tax seasons hong tung hi ta hi ta in ah, US bang. En tua i hanciam tek lai ding tua zong ken thakin ah hong gen pha nuam ing. En huhna lai mate, mailam mun ah hong khak kha ngel nung in ah, pawlpi ahi zongin ah, tua ciang mimal ahi zong kong muan kong suante hong khak kha ngelngel nung in ah, tua kong khak uh ciangin ah, u ke a ke hong cihpih un maw. Pawlkhat in ah u ke a ke hong cihpih pha lo in ah, ko a ding a nuam pha lo e. En u ke a ke nong cihpih ding uh, pawlpi bang ahih leh zong hih no i, bang e a, sehsuah khawng pan hi lo, hi lo in ah, bang ciang no le no kipiak zawhna uh ahih ding tua deih zaw ung maw. En pawlkhat in ah sehsuah khawng pan cih khawng gel thei man ahi zongin ah, no le no na hanciamna, pawlpi sung pan na hanciamna tua pen ahih ding. I minam, i gam, i khantoh nading tua gelna i mana tua nong panpih ding uh, tua hong ngen nuam ing. En tua khit ciangin ah hih pankhopna, sepkhopna pen thupi mahmah in ah, i omna ciat ah ei tha i hat theih nadingin ah, khat le khat zong kigensiat lampang hi lo in ah, khat le khat a hoih lam in ah positive view tawh na gen le hang tua pen damdam a positive a khang in, gensiatna pen manlang lua in maw. In i pankhop theih nading zong pen thuhoih lam genna, khat le khat respect kipiak theihna maw, hih mutual respect i kipiak theih nading tua i pankhop nading ah zong a kisam mahmah, mihing i nuntakna a kisam mahmah ahih manin tua zong hih Zogam Development Committee, ZDF, Zogam Development Fund Committee i mahmah in ah hih i development nading lamah i pankhop nading pen khat le khat respect kipiak siam ding, Zomi hih man pau le ham tua ka gen sensen a telteng i hih manin ah khat le khat kizahtak siam ding tua ken zong thakin ah hih leitung mun tuamtuam a tuni taka live hong ngaite zongin, a ngai kik dite zongin ah tua hong gen nuam ing. En thuthak tawh kisai in ah bel, thuzau leng tu hun pen IT hun hi in ah manlang mahmah, tu le tu a thupiang pen tung pahpah e, mun khempeuh ah maw. Tung pahpah in ah, ken zong gen leng zong thuthak hong hi nawn lo thei lai maw. Hong hi nawn lo thei lai in ah, ahi zongin ah Zogam sung thupiang tu laitakin ah i lunghimawh deuh i langte hong kisa zel hi cih pen amau i Tonzang hong lak khin uh hi phot. En tua ciangin ah Tedim sawm cih ahi zongin ah, a Tedim a sawm pen ei sung hi in ah, ka lunghimawh mahmahna tu laitak ei Zogam ah pen thautawi, tawlangyi, a tawm pen ei Zomi lian pen nga bang om hi ve maw. Nga pan om in ah tua ciang dangte hong tun beh lai leh thautawi tam mahmah cihna hi pah. Tua ahih manin ah Zogam sunga om a diakin ah Zogam sunga omte bangbang ahi zongin ah tulaitak pen kua le khat gen dan le dawi havang kikal a ki-om pial mawk dan hi in ah paisuk paitoh tat le hek i siam mahmah ding mipite tua hong theisak nuam ing. Tua hi kei leh kampau mukpau i khelhkhak leh thautawi vive uh ahih ciangin ah bangci dei a, sihna pen baih mahmah ding. Tua hong suak ahih manin tua pen mipite a dingin ah i kisak mahmah ding tua bangci a i theih ding. En, i kam khawng i tol laklak khak loh ding. Tuhun tu gentehna in ah khua bang a ukte in ah tunitak tuhun ciang kivak thei ding hi a cih leh lawlaw se i deih a i deih kei zong a i zuihpih photphot ding. Tua hi kei leh a val in ah hi tat khak leh i nuntakna pai thei ding hi cih tua zong bangci dei a tulaitak a ci ni pen ahi bilbial thautawi le tam in i Zogam pen tua dan dinmun laitak ahih manin tua khat mipi in ah i theih ding tua ken hong theisak nuam ing, ka lunghimawh mahmah na maw. Tua ahih manin ah a thautawite zong ei Zomi thautawite zong khat le khat kizahtak in ah bangci dei a kilangbawlna om lo in ei le ei kikap nading om loh theihtheih nadingin ah kipawlpih neih bel hoih mah. I kipawlpih neihte ei le ei hong kap kik ding uh ahi loh ding uh tua i hanciam ding. Ei Zogam ei lei ah pen eimah in ah thu i neih theih nadingin ah tua no pawlpihte pen i ko gam hi ci a i dal theih ding tua i hanciam ding thupi. Zomite tam ih cianga mun tama zong kihel. I vekin ah kigawm siam hi lehang, kizat siam hi lehang, khat le khat respect piak kisiam hi lehang, ei Zogam tua i Chin State bang zong bel a ki-uk zo ding. CC sungah zong kihel om, CB sungah zong kihel om ih cianga ei tengin ah i kipawl dan siam hi lehang pen hong kilehlau ding hi cih tua pen i theih ding. Tua hong kilau mahmah ih cianga amau i lang bang ciang no alliance tek tawh omte in ah hong nawknawk un a tawpna ciang ei Zogam pen galpual bang hong suak dektak phial ahih manin tua pen i pilvang mahmah ding, i theihsiam ding tua ken tuni takin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah khat le khat respect kipiak siam ding, kampau mukpaute zong i kidop tek lai ding cih tua ken tuni tak i tua teng a tomin hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei Pu Mang Sen. Thugen siam thei lo ve uh cin ah ka laisai. Tom cikcik bekin gen mawk ve uh cin tuni bel i hun sau lo ding dan ai ve maw. Lungdam ei Pu Thangpi. I mapanna mete i it dan i siam ding cih tua tawh hanthotna ang nei. I secretary Pu Thangpi nakpi takin ah lungdam ei. Tua tawh mete i nuam le zong i nuam dan zong siam ding, i dah le zong dah dan siam ding cih khat maw. Tua tawh a kisai kian gentehna tomno khat ni dang a ka theih kha khat tua tawh genteh leng. Ena lungdamna cih khawng mete i lungdam cianga zong deihtaka tawn dian pah gawpa om pah ding zong kikhin pah sam lo. I dah cianga zong deihtaka a si pah ding, a mang pah ding banga zong dah gawp pah ding zong hi sam lo mete. Na leitungah. Ena nidanga a tapa khat uh innkuan khatah a mang khat om inah tua pen hong ciah kik ci ve maw. Hong ciah kik tak ciang amau pen tua a tapa uh, amau unau thum phanah numei khat pasal nih hi inah a laizanga a tapa uh na mang inah tua pen kum tampi ciang ciah kik inah tua hong ciah kik takteh a nu la nuam, a pa la nuam, a sanggamte la nuam mahmah. Hi napi inah ahi hang a nuam dan uh a kibat loh zia a gentehna maw. Khat inah a pa bel nuam mahmah, a tapa hong ciah kik hi mawk ahih cianga in a yang pau mel lo om khiukheu. A nu pen nak nuam lua kisa kap kei, khitui luang kei maw taw, nuam mahmah. Tua le a naunu khat leuleu cianga nuam lua ahih cianga kong bianga diang khiana veng teng a pam teng khianga ka laisai ka sanggampa hong ciah kik ci na diang sauthau kei. Ena khat a pa, a lawmpa, banga a naupa maw taw, a pa, amah hi a brother, a upa khat leuleu cianga zong lah nuam, a nuam hanga lah deihtaka kilumlet khawng, exercise khawng hih saisai ci dan pian khawng a maw. Ena nuam dan pen kibang tek lo maw taw, tua dan khat om se ena. A nuamna uh pen a thu a kibang napi in ah, a hiang a nuam dan uh mate, a express zau maw, a lakkhiatna dan uh kibang tek lo. Ci dan khat hi in. Tua gentehna bang hoih sa mahmah ing maw. Tua ahih manin ah tu laitak lian a maw, emotional lua khawng a ahih khak zong om kha thei pawlkhat te a ding mate. In ah i kei khawng kido pah phangphang ding ahih ciangin ah tua pen deihtak a leitung bei pah ding dan i sak khak pah zong nam thei. Tua ciangin ah ei mate, ei hi sungah, i mi sungah bangci ding ei a, bei dong kisa mahmah mate. Tua pen i mangthang nading khawng a sa pah khawng dong kiom kha thei. A hiang na hi peuhmah lo. Zomite pen a khauh vilvel, a cip vilvel leh mate, kuamah hi nawk zawh loh ding a a om minam khat bel hi bilbel sa hi ve, Pasian hehpihna tawh maw. In ah i ci dan i om ciang pen a kithutuak lo tawh bang kibang pian kha thei zezen khat veve ciang maw. A hiang a kithutuak lua hi leuleu hi ve, ei Zomite pen maw. En a zi ciang taktak, kei na Kawlpa bang kawm le hangin a zi ciang taktak ngom le pen bel ban le pa a kuan liante mah hi ve, Zomite zong maw. Kuamah kinusia lo. Hi US te a gen dan le khangnote, sang naupangte a gente dan, no child left behind a cih dan maw. Naupang khat mah zong kinusia lo ding hi a cih dan khat mah. Ei Zomite zong kuamah a kinusia kiom vet lo. En, nopna dahna mate ki-uap tenten, dahnate a bang kipha tenten in ah mate, luang kipham tangtangte hi limlim hi ve. Tua hi ciangin ah tua pen, tua i ki-itna mate, tuate pen bel en zong i ngeina hoihte pen en na kemcing tinten ding e. Khatvei ciang negative lam vive kigen ciangin ah pen i tha khawng nem gawp thei maw. En ah mite pen tua ci lua hang, hai lua hang, mi bang kei lua hang cih khawng mate. Tua teng khawng bekbek ngai leng pen i lungsim khawng zong ei nangawn zong kisa pah daudau kha thei e. En ah tua pen ahi loh zia pen maw, nak ko hi a US a ten bang tel mahmah ta kai ve ua tun pen. En ah mi nek bangbang kine zo maw kai ve. US a maw, Zomite zong mi nek bangbang, bang sa maw taw, bang buhtang ka lai sai US a buhtang tam man pen cih zong, a tam man pen te nangawn zong Zomite ni duh nak le en zong ne zo e. Cih dan hi in ah mi tawh i kibat luatna maw. In mi mawtaw neih a hoih pente zong Zomite man tuang zo veve lel. Ei. Tua ciangin ah inn hoih pente zong Zomite mah sungah na om khiukheu maw. Inn khan i zahzah maw taw, a khan 8, a khan 9, a khan 10 bang pha kei. No innkuan la mi nga khawng bek pha a bang ci nei ua. Sum nei a lei hi, a lei hi lel mai mau nge a ci zong hon khat om leuleu e ve Zomite maw. Cih dan hi in ah mi nuai ah i om loh zia mate, mi tawh i kikim zia maw. Tua dan khat nungzui mah a zong pilna lamah hi ta le zong mate. In ah nasepna khawng hi ta le zong a US level a kumpi sungah nasem khawng zong a kiom lua maw. Tulaitak bang hian nong muh teng ko li teng baka zong nih pen US kumpi nasem hi mawk uh ei ve. U Thangpi le ya Pu Daniel Mang bang maw, city khawngah sem uh hi in ah kumpi nasem hi lian mawk uh ei ve. Ei lamdan bang le U En Than i cihte pawl dan pian bang ahi a, tua dan ei ve. Cih dan hi in ah mi nuai a kiom dekdek lo maw taw. Tua hi in ah tuate khawng pen i zak ciangin ah pen i lungsim khat ah mate ei le ei thapiakna le thangaihna kinei semsem maw. Tua hi in ah thu khawng la khawng i ngaih ciangin ah negative lam limlim ngai tam ngai lo ding maw. Zomite pen tua ci lo teh, ci khawng gen siasia mah le pen tua pen hong supuk nuamte uh ei ve. Maw, hong susia nuamte uh, hong phelkham nuamte hi in ah i thadah theihtheih nang ang cihna uh hi in ah tuate thugente khawng pen ngai ngai lo ding. Ei Zomite maw taw, tui hel loh Zomite, tua khawng mah a ci velvelte maw taw. In ah khatvei ciang zong bel tansi lun be ci in ah kawte dan le a uang luak kei a hih zong a hoihna ciang khat om sam in a hiang a val zong om kha thei maw khatvei ciang. Lawp luak kei za khuakha lo zaw maw taw. A khuakha lo maw cih le khuakha lo zaw a cih dan khat ah dak luak kei sa nak dak lo kha zaw mi zong kiphu kha thei zaw cih dan maw. Tua na khawm thei ciangin ah i lawp a le zong i lawpna pen i lawpna ciang ei ding ah i minam hihna pen en pen i sungah bang ci dia level sang taka pua khiukheu ding mate. Zomite hi ung maw. Zomi ka hi hi. Ya pau bek tawh kikhente hi lo hi ung. Pau nam tampi om mah Zomi sungah mate. A state i nei le bel Chin State, tua bel ei khel pak ding zong hi khol kei maw zong. Sia kei e, Chin State cih pen maw. Chin State, Karen State cih khawng mate. Oklahoma State, Iowa State, Texas State mate. Tua dan a min khawng lam piatana lo, buaihuai lo lua. A hangin ah a sungate pen Zomite hi ve. Tua ciangin ah tua pen hoih taka khen siam ding. Tua hi peuh leh i Zomi hihna pen hong cidam semsem le kithahat semsem ding hi ziau. Piakkhiatna i cih zong i Pu Thangpi in ah nunga Facebook khat ah a post bang ka muh kei uh pen, i lungkimna i thangahna tektek ah a kipiakhia hi a cih dan ah maw. Piakkhiatna khawng zong tua dan hi liau. Tua ciang Zomi sungah hoih taka i thangah mahmah peuh le hangin pen Zomite in pen Zomi movement sungah mate piakhia le hangin i neihsate pen ka laisa kuang in bat zawh ding pan hi peuhmah lo. Ei pen a lu ji, a min a min a, a mimal in na sim leng pen i Chin State sungah maw, a nam a tui hel loh ci phial mai ni maw, ahi silsel a, a hul silsel i pau kithei setset le min tap dan mate, i ton dan, i tong dan a kibang setset pen ei pen a tam zaw pek thamte hi ve. Tua hi cianga i Zogam ah pen ei pen majority te hi ve. Tua pen lawmte zak dah ding no hi tuan lo maw. A ta hi takpi mai ve tua pen. Hi na ei pen a tam zawte hi ve. A inntek zawte hi ve ei pen. Hi na ei pen a inntekte i cianga upi lungsim mah nei gipgiap a mate. I minam pen deihtaka Zomi mah hi hang cia tua pen i phum tenten ding. Tun nunga i minta maw tua, banga, i Kawlgam sungah minta mite khawng in a tuamtuam khawng banga, video clip khawng bawl thei zel uh ven maw. Tua sung khawng ah zong ei hi sung panin a mate a kihel limlah siam maw, Gin Mung bangin a i Zomi pau khawng tawh mate hong pau ziau khat khawng pen zong tua pen a na hoih mahmah, a na sia mahmah i lai lai ve. Tua pen mi a dinga nawngkaisakna zong hi tuan peuhmah lo mate. Ei hihna en tua hing i cia i gen hihna, i mi simmawhna i gen zong hi peuhmah lo, mi demna zong i gen hi peuhmah lo ve. Simple taka mate, simple taka tua hing i cih ziauna hihna tua dan khawng pen a thupi mahmah. Tua i tak cianga hih live hong en kha mate, ko US lamate bel nana lem mahmah ta le lungen a, yang Kawlgamate pen nana lau pian lai na ve ua tawm khat maw. Hong et uh teh. Ena gen ngiapngiap lel ding e, Zomi hing cih pen maw tawh. Min a laisai Zomite hai lua uh teh hong cih phial le zong tel khin tak nai kei mawk uh ci hi ziau lel ding e. Ena ei pen i haina khawng pen hong kicih khawng mate, tawta luaute hong kicihna khawng en pen thanem bawl ina bang ci ding ei a, tua tungtawn pana thanem semsemna mi bat lohna khat kisa kha e. I peuhmah lo. Pau giapgiap lel ding. Pau giapgiap cih ta hoih lo pau ding bel hi lo maw. I Zogam pau, ei pau a, i Zomi pau a maw tawh pau lel ding. Tua ciangin ah Zomi hi ung i cih ziau pen en kei tua hi ung kici kei mawk leng kuan hong thei mawk ding mate. Kawlte khawng i lawmte i mawh saksak hanga pen en zong amau zong thei vet lo cio. A hanga amau kei tua hi ung hong kicih cianga en thei pan. Tua i tak cianga tua dan mah banga Kawlgam lamate zong mate tua movement pi khat deihtakin ah han a la un la hong hanciam leuteh maw. A zang khawng khuasung khawng mahmah zong aw Zomite, Zomite ci nang kithei semsem leh tua hileh tulaitaka i Zomi movement pen tampi tak mah an a kinah gualzo toto ding na hi ei ve maw. Tua i tak ciangin ah i pan theihna khempeuh pana pan ding. Thau tawh pangten pang ding maw tawh, sum tha tawh pangten pang ding. Siamna maw tawh, nena dana kivakna maw tawh, tuamtuam makeup pinia cih khawng ahi zong mah tuamtuam ci ne, lai lim suaih siamna bek ahi zong i siamna khempeuhpeuh tawh koici in ah ka minam a dingin ah ma pang thei ding ka hiam cih ngaihsun tangtang a mate i minam mah a bulphuh tangtangte i hih ding. Tua tawm cilik khat hong na helbeh kawm kiau hi dingin ah nakpi takin ah Pu Thangpi tungah lungdam ei cih tua gen nuam ang ei. In tuna i hun zong hong man dektak ziau zawzen mawk ven ah tawm khat bang kai sau lai leng hoih ding hiam cih bang ngaihsun phial zen ing kei bang maw. Ena a ente pen na cim nai uh hiam bel thei sam khan ko bel nak hangah lo kei pan bel nge. Tua gensa teng zong khat vei khawng gensak kik leuleu leng maw. Ci dan in Pu Khat Thang zong tuni hong kihel ding hi mah leh amah zong man lohna khat tawh vaibuai khat nei vat dingin ah ci-in ah hong lap tantan hong kihel ning ci-in ah tun hong tung nai lian lo ahih manin maw, man nai lo hi inteh. In tua hi leh next ah mate Pu, i advisor Pu ahi Pu Daniel V Mang Tangpua, ama kiang panin ah thu tuamtuam ahi zongin ah maw tawh, tangthu ahi zongin ah, tangthu tuanthu ahi zongin ah ama kiang panin ah thapiakna maw, motivation ahi zongin ah a tuamtuam maw tawh, ama hi kigin dandan maw, ahih kei leh a lungsim a suak bangbangin ah ama hi hun a pia hi niangin ah khutbetna tawh Pu Mangpi sam ni leh. Lungdam ei, lungdam ei. Ka mai-ate thugen siam vive hi mawk uh in ah bang gen ding kiam bang ka dih bang ka kei ei. Zaknop thei mahmah, manpha mahmah in thangah ding vive hong gen thei uh, hong lawpsak thei mahmah uh in ah mai-a thugen masate khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdamna hong gen nuam ing ei. In tuni tak pen hi thei leh makai, a thugen mun zaw deuh teng zong hi thei leh hong kim le ung cih ka ngaihsut uh hi in ah, ahi zongin ah mei lem lohna ahi zong, snow kianna ahi zong, vai tuamtuam tawh hong kihel lo, hong kihel zo lo zong om ung in, bangbang ahi zongin ah ko teng li tuni tak hong ding phot suak ung in, den ciangin ah zong makai khat le nih zong a lem le a lem dandan in ah zong hong lut lai ding uh hi cih khat gen nuam hang ei. In ah tuni tak pen nakpi taka ka na kigin kei hi in ah, thupi, thulu thum, mata thulu thum gen nuam hang in ah, tua thulu thum pen a Manglai in ah zong a thulu tua teng thum a Manglai in ah zong na na koih ing in ah, in a tawpna i teng khempeuh i thulupi ding khat i kup kawmkawm in ah hong suah le hong suah dan in ah gen kik ni. Kua tiam khat cih dan in ah a music paisak phot ni in ah, a la ding khawng zong leng a tawpna la zong suak thei ding ai ciang in ah, tuni tak i thulu ding bang bel suak nai lo phot zen. Thulu neu teng pai photphot, thulu neu teng pai photphot ni in ah, tua teng khempeuh thulupi ding a hoih mahmah ding hi ah, makaipi teng zong ngaihsutpih un la. Tua pia lian ni cih a om leh mata tua genpih un la, tua lo tuni tak a thungai u le nau nu le pate tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna le zahtakna hong pia ing. In ah kei pen a pil pen a siam pen le thuthei pen cih hi zaw lo in ah, ZDF min tawh nasepna ah a kisapna dungzui in ah hong ding kha hi bek ing cih tua hong gen nuam ing. In i gen mah bangin ah a naingai lam le a leitung thu ah zong theihna pilna siamna zong a kicing le a kan zo kei, a thei pukpuk kei cih bang lamsang hi kei zongin, ahi zongin ah ei tawh kituak ding, ei a khomkhom ciang i muh tantan, i phak tantan gen le hang, khat le nih a ding zong phattuampih ding a, in i ngim i tupna ahi ZDF min tawh sum tampi kaihkhop ding cih photphot ahih manin ah, tua mah zong a tu nuamsak, a tusak nuam le tua a ngim pian zong hi hang in ah, tuni tak in ah like nong piak man uh zong lungdam khat hong gen nuam ing in ah, star nong piak man zong lungdam in ah, bek tham lo in ah, tuni tak den ciang in ah zong makaite netsak un la, sum le pai zong dollar bangzah kuan, kuat khat kuat nih cih khawng zong kimu nai kei mawk in ah, tu teng tua lamsang zong nget ding mangngilh pian le kilawm in ah, kum thak a ding ci mai ni, kum thak a ding hong lawn khia ziahziah vo cih khat zong patna lam panin ah gen nuam hang ei. Nakpi takin ah lungdam hi. A khatna ka gen nop pen a Manglai in ah thulu, might is still right. Kawlpau in ah bang ka ci diam maw taw? ခွန်အားသည် အင်အားသည်သာ အဓိက a kici diam, bang kici diam. Pu Thangpi te pawl bang in ah a Kawlkam in ah a zolzaw nong piansak un la. A beisa hun in ah might is right ci in ah, thagum, thatang, thahat zawzaw hun ci mai ni, tanglai hun in ah hih leitung pen zong ganhingte tawh bang a kiteh hi leng in ah, ganhing zong a hat zawzaw, a phul zo zawzaw cih thu thu mah zong hi in ah, leitung zong ki-civilize semsem, khangto semsem, tu hun tak ciang computer hun, IT hun, internet hun, AI hun maw taw, hun bang kikhel to kei in ah, tu bang kum 20 30 lai ko neu lai bang AI hun hi, ei lo, sorry, IT hun hi, ICT hun hi kici kei in, kilawp kei in ah, computer hong tun cil, internet hong paw cil. Tun tu mah kum khat kum nih khawng a kipan ah AI hun kici to hi mawk in ah, ahi zongin ah hun bang a zahtakin ah kikhel phial zongin, might is still right. Thagum thatang neite mah a man mah hi veve hi cih tua leitung in ah i muh ding, i tel ding tua gen nuam hang. Tua genteh nadingin ah America gam tawh genteh pak leng tua khat ut ing ei. In ah America i cih pen i theih tek mah bangin ah leitungah gam hau penpen le gam lian penpen hi in ah, Lai Siangtho tawh genteh bang hi leng in ah, Topa Jesu te hun lai, amau khan lai in ah Roman Empire ci in ah, Rome, Roma Empire, Rome te in ah empire na nei in ah, Israel te, Jew te, amau khut sungah na koih in ah, na na uk in ah, leitung pen a ukcip hun uh hi a. Tua dan in ah a banban ah kikhel toto, kikhel toto in ah, galpi khatna, nihna ma ciangciang pen British Empire in ah, Mangkang kumpite in ah, maw taw, Kawlgam dong zong uk uh in ah, Ne Win Empire ci in ah, leitung buppi uk cih taka uk hi in ah, Ne Win Empire cihna zong a hang zong thei ni in ah, a gam uh zai lua ahih ciang a, nisuahna, nitumna mun khempeuh uk uh ahih manin ah, nisuahna lamah ni suak, ahi zong khua lamah ni, nitumna lamah ni a na suak nai lo hangin ah, nitumna lamah bang khat tak ciangin ah, nisuahna lamah, nitumna lamah ni na suak kik zel ci mai ni, nisuahna lamah ni a tum tak ciang nitumna lam pan a na suak zel ci in ah, amau ukna gamah ni tang tawntung hi a ci nuam uh hi mata. Tua hi inah tu inah ahih leh galpi nihna zawh tak ciang inah US gam pen leitung bup ah super power hi inah Russia te, Soviet te tawh hong kido, si i taihpuai hong kido inah Berlin Treaty ci inah 1990 le cih kim pawl, 89, 90 kim pawl inah Berlin Wall ci hong kicim inah communism zong nakpi tak inah susia zo uh a, tua zawh tak ciang inah America pen super power hong hi ta hi. Inah i gen nop taktak pen America te i galvan tawh kisai a sum tawh tuah gen nuam hi hang. Inah America inah galvan a ding inah dollar, tunai research ka bawlpakna ah kum khat inah dollar billion 876 zang hi kum khat inah. Billion i cih pen million vive 1000 tak ciang inah billion a pha hi. Tua hi man inah million i cih pen Kawlpau inah tan kici a, tan i cih pen teng 10, teng 10 tak ciang tan khat hi inah, billion i cih mawk pen tan 1000 hi inah, billion 876 ahih man inah a tan bang inah zong a gen dan ding bang thei kei zen hang inah, in tam ci taka tam hi miai muai mai hi. Tua pen kum khat sung bek a gam, America inah leitungah a galvan tawh kisai Pentagon te sum zek a budget uh hi inah, tua pen gamdangte tawh zatna tawh i tuat tak ciang inah America zawh ah a tamzang penpen pen Sente, China te hi inah billion 332 zang uh hi. Tua zomah India te hi inah billion 75 zang. Tua zomah Russia te hi inah billion 68 tang bang zang uh hi. Tua ciang inah a zomah Saudi Arabia ci inah amau inah billion 61 kim bang zang. Tua zomah dena i gen UK, United Kingdom i cih nidanga British i cih Mangkangte inah billion 58 zang. Tua zomah Germany i cih tenah billion 56 zang inah, France i cih Piantet tenah billion 54 zang uh hi. Tua hi inah hih gam America lo gamdang khempeuh dena kong sim suksuk gamdang khempeuh kigawm i zat sangin America zat tamzaw a, hih teng khempeuh i zat i a zah li bang pen America in a zang hi mawk hi. Tua ahih manin ah thagum thatang a thupina pen America in thei hi kha ding hi, mata super power ahih manin ah. Tua ahih manin ah super power hih nadingin ah sum le pai pen galvan ah zat cih tak a zat a kul ahihna pen hih teng ah kilang a. Tua hi in ah nakpi takin a zang uh ahih manin ah leitung in ah zong a kihtak ding dinmun ah zong a om hi in ah, leitung bup mun 900, 1000 kim bang ah zong galphual ci mai ni, sitsakhan a nei kawikawi uh hi in ah, leitung bup ah amau thu tawh a zeh a pei ahihna pen i theihsa hi maw. In tua sung panin ah, a galvan sung panin ah galvan, kei bang thupi ka sak mahmah le tam man ka sak mahmah khat pen, no zong thei zang in, nu cin ah steel bomber ci, kupiauh, kupiauh bongce lei in mata Kawlpau in ah, hi in ah B-2 Spirit a cihte hi in ah, a kha bang bel vanleng hih mute tawh bang kibang phial mawk in ah, three gun pongpian dan khat a bawl uh hi in ah, radar in ah zong a mat theih vet lo ding a bawl uh hi in ah, a mat phial ah zong vasa neu khat khawng kidawk bek ding a bawl uh hi in ah, nakpi takin ah tam man mahmah, la nasia mahmah in ah, tua bomber te khat ciang bangzah man hiam cih leh 2.1 billion man zen hi. In hih bomber man khat bang nei leng bel a nuam ding ahi ve, i pawl in maw. Zat tia bang bomber khat bang nei zo leng bel au au kisa ta ding ahi ve pawl. Hi in ah America te galvan zat cia pen a nasia mahmah hi in ah, hih gal vanleng hih bomber in ah, B-2 Spirit bomber in ah datsi thun beh lo in ah ci mai ni, tai 6000 direct a leng zo. Tua hi in ah vantungah sathau bang kithunsak kik in ah aerial refuel bang tawh hih kik leu pen sun tawh zan tawh a khawl lo a lengleng ding hi lo. Hi in ah, tua ciangin ah bom ahi zong van puak bekbek pen pawng 40000 bang a pua zo hi in ah, hih bomber pite mah zong a kizang hi mai in ah, gal a diakdiak in ah bunker ci in ah leinuai pi 50, pi 100, pi 200 maw tawh thuk cih tak a thuk sungah a kibusim a om phial le zong hihte pawl in ah a vik zo uh ahi ve. Khat in a khiat, a khat in khiat beh, a khat in khiat beh, thum li nga a khiat nak a le pen kuamah a bu zo lo, a kibu zo lo hi mai ahih manin ah a nasia mahmah hi. In ah tua kong genna pen America tenah leitung bupah thu le la tawh, teipan tawh, bang tawh, law tawh a ci kei uh hanginah thau mah, thau i thau tang mah thupi ahihna pen hong lak uh ahih maninah tua Zomiten zong i phawk ding gen nuam hangin ka cih tak cianginah thau suang ni cihna hi zo loinah Zomitenah thagum thatang in a i neih ding tua pen thupi hi. Tua in a i neih zawh kei leh mite nong zahtak lo dinga, mite nah thu inah hong sim lo ding uh hi cih tua khatna gen nuam hang. A nihna pen power vacuum cih tawh kisai tawm khat gen nuam ing. Hih pen Kawlpau na gen ding hi leng ana lihane a piang cih ding hi in cin. Kawlgam buaina 2021 a kipaninah gamsung buai zelzul inah NLD te zong a thahat pen hong hi inah tua tungtawninah NUG khawng mah zong kiphuan inah NLD siksanin tua bek tham lo inah gamsung gampua mipite thautawi tampi tak kidiang ngeingai, kidiang ngeingai inah a galkap kumpi tungah lungkim lohna, sangak tungah a lungkim kua om ding hiam cih i gen zel mah banginah sangak tungah lungkim lo tampi tak om ahih maninah galkap kumpi do cih takinah a neu lianinah a kido tek hi. Tua hi inah tuni gal et tak cianginah tua zawh kum 3 kum 4 bang hi toh tak cianginah galkap kumpi bang zong nidang sanginah a thang hat zaw, a thang nem zaw inah gam tampi tak zong khahsuah, khahsuah, khahsuah inah a diakdiak inah Yakhain gam bangah zong khuapi nih le thum khawng bek mah a cian lai ta hi inah Yakhainte, AA te bangin ah zong Kawl galkapte kumpite tawh kiho ding ciang dong bang a gengen uh hi ta. Ci hi inah tua kawmkal mah inah democracy, democracy ci inah i kiko kei hang inah a sung taktak a pen Kawlgam inah lulai ngah 1948 kum a kipan inah mualtung mite lungkim zo lo ahih man inah Pinlung sa cheuh tawh ci inah kum 10 zawh ciang lungkim kei le zong paikhia thei ding, inntuan thei ding cih tua thukimna om gige pen tua thei uh ahih man inah tua palsat theih nading inah thu le la tampi tak na vaihawm uh a, tua dungzui inah zong tampi tak inah, tainta tampi tak in, mualtung mi tampi tak in thautawi uh a, tuni ciang dong zong tua mah ahih man inah galkap kumpi pen mipite inah a do mah bang inah mualtung mite in zong a do ngeingai hi ta a, hih galkap kumpite hong thanem zenzen leh tun zong a thanem semsem hi ta. Hong thanem zenzen henla bangmah hong hih zo nawn kei mawk leh gam pen a buai ding. Tun zong bel a buaibuai hi ta. Palik galkap ci om nawn lo, Kawlte pawl a min meh a piangpiang hi ta mah tawh. Kawlpi khawng ahi zong, koi khawng ahi zong, a sun tangpi mah inn khawng kiluh, thautawi kua hiam kithei lo mah tawh. Inn hong luh, thau hong ngat, sum hong sut mah tawh, damiah hong taih ci hi inah nakpi taka a lauhuai dinmun a kitung hi ta hi. Inah tua hih power vacuum pen a lauhuai mahmahna, gam zong a tua cihna, leitungah zong tangthu a en lehang tampi tak om. Strongman ci inah a gam a dinga khauh mahmah a na lencip a om, tua a puk ni ciang, tua a bei ni ciang, tua a sih ni tak ciang inah a gam uh pen hong hi zelzul uh hi mai inah gam sungah pirunset a piang kawikawi hi. Tua mah bang inah pawlpi khawng zong en lehang, kua pawlpi cih bel zong gen thei kei hang inah, kei hang in na en leucin pawlpi a makai zureuh, a sia masa, mi masa cih khawngte hong om nawn lo uh tak ciang pen pawlpite zong nidang bang nawn lo uh cih pen kimu hi. Tua ahih man inah hih power vacuum pen nakpi tak inah i phawk ding le i leila mahmah ding a kisam ahihna tua a nihna inah hong gen nuam ing. Tua hi inah a thumna ding inah pen Manglai inah gen zel ding inah, Mangpau inah history repeats itself ci inah tangthu pen hong kileh kikkik hi mah tawh. Tamai i cih pen hong pai kikkik, hong pai kikkik hi ci inah kigen inah, mipilte mah inah zong, mipilte inah tua tamai tungtawn in tingkhansa la uh a, mihaite inah tingkhansa la lo inah tua mah leila lo inah, phawk lo inah siatna tuak zel uh hi cih tua hong genna phawk hi hang. Tua hi inah tulai Zomite i dinmun, Chin Pyine sungate bang, Kawlgam sungate bang i hi zong inah i dinmun pen ka ngaihsutsut tak ciang inah a A diakdiakin a Chin Pyine sung bang ei hun khat lai-a ZBC nuai-a om teng, ZBC a kipawlkhawm teng a kidodo ni loh hi lel tak hi ve taktak in ah. Hi in ah ka lungsim a bang suak hiam cih leh kua dong mai ding kiam ci ngaihsut ciangin ah Dr. Vum Son i laibu khat phawk kha in ah, Dr. Vum Son in ah Zo History a cih laibu khat na na gelh ngei in ah, hih tengah zong a sim ngei tampi tak zong om ni in ah, laibu thupi mahmah le a zaknop mahmah khat hi in ah, kei bang zong tampi tak tua panin ah theihna tampi tak ngah ing. In ah hih sungah ka leila suksuk, ka leila suksuk tak ciangin ah, mun khatah Tribal Wars in Chin Hills cih khat na na gelh ciciat ahi ve. Khamtung gam maw taw, Khamtung gam, Zogam sunga tribal war, minam tuamtuamte, minam meng tuamtuamte kidona cih tua thu khat na na gelh suksuk in ah tuni tak lam ka simna tua zaknop sa peuhmah ka hi ve. In, denai gen power vacuum tawh hong kizom to ta in ah, Kawlgam sungah galkap kumpi i kihtak manin ah maw taw, galkapte hong hat luat manin ah kuamah ham ngam lo, kuamah pau ngam lo, kiom kei. A kidawi khihkhia, a kizui toto hi in ah, a sikan len khat hong om ta. Tun Kawlgam sungah a galkapten zong sikan hong len zo nawn lo maw taw, minam tuamtuamten zong thau tawi tek ta. Den a Pu Thangpi in gen mah bangin ah a Chin Pyine a diakdiakin ah ei Zomi sung bangah zong thau tawi nam nga bang om ci in ah, ei zong thau tawi tek ta hi mawk hi manin ah, nakpi taka i kigin ding le i kidop ding tampi tak hong suak kik ta hi. Tua hi in ah, hih tribal war cih hong genna panin ah ka simsuk, ka simsuk, ka simsuk leh, minam tuamtuamte pen a na kivikvik dan uh na na hi mawk in ah, kum 1500 le, AD 1500 le AD 1800, 900, Mangkang teng tun dong mah a na kivik toto dan na hi mawk in ah, bang siksan a kivik hiam cih tak ciangin ah gam le lei kituh maw taw, lo ding ahi zong, tua ciangin ah, thuneihna ci mai ni, empire, gam kituhna cih khawng ahi zong, tua ciangin ah khat le khat kizahtak nading cih dan pian, tua deihna khawng mah zong tawh a na kido uh na hi in ah, tua dungzui in ah pen, nakpi takin ah, buaina na na piang toto, na na piang to na hi mawk hi. In ah hih ka simsuk panin ah pawlkhat hong gensuk leng in ah, Chin Pyine sungah, Chin Hill sungah pen Sunthla le Hakha ci in ah, a thulu khawng simsuk ziauziau lel ning in ah, Sunthla le Hakha zong na na kido uh ei. Hakha le Lusei zong na kido uh ei. Tua ciangin ah Sakta a cih Kawlte hi ngel in cin, tua le Hakha zong na kido uh ei. Tua ciangin ah Burmese Hakha ci in ah a Kawl ngiat le Burmese ci in ah hih Burmese a cih ciang zong bel ka um maw in ah, Kawlpi kim teng khawng ahi zong, Yazagyo khawng ahi zong, hih Sianni te khawng zong ci hi lel in cin ah, tuate le Hakhate kidona. Tua ciangin ah Zaniat Khualsim le Tlaisunte kidona om ei. Tua ciangin ah a Lusei sung mahmah ah zong kidona 1856 sungah piang in ah kum thum sung bang saklam le khanglam gam na na kido uh hi. Tua ciangin ah Lusei le Zahau zong na kido uh ei. Tu AD 1740 kim pawl. Tua ciangin ah thulu khawng paisuk leuleu in ah Kamhau War ci in ah Kamhau sungah kidona hong hi leuleu in ah Kamhau le Sian ci in ah, Kamhau i cih tak ciangin ah, a thei zong om ding, a thei nai lo zong om ding, tu laitaka Tedim gam i cih pen a diakdiak in ah Kamhau gam tawh, Sukte gam tawh, Sihzang gam tawh, tua teng a kigawm hi in ah, tua sung panin ah Kamhau uk om, Sukte uk om, Sihzang uk om hi a, Kamhau in ah a ukna teng suakta ve maw. In ah Kamhau le Siante na kido in ah, tua hun laitak bangin ah zong tangthu a kigen om in ah, 1857 kum bangin ah zong, Manipur gama Meitei leng maw taw, Maharaja Chandrakirti Singh bangin ah zong, Tedim luh dingin ang kuansuk maw taw, mi 1500 bang. Kawlte pawl le in ah a lung a yin tawh, thau i thautang tawh, hi mahmah, kei mahmah zong ka zawh kul ding hi ci in ah, amah kudang in zong citet suk a hong do suk hi in ah, ahi zong tua hun laitakin ah Kamhau in ah, a sanggamte ahi Sukte le Sihzang na na sam in ah deihtak a na do tak ciangin ah, a na zawhna khawng zong tangthu sungah na kigelh hi. Tua ciangin ah 1857 le 70, 1870 kim, tua kikal teng bangin ah zong Guite le Kam, Guite le Haokip ci e. Manipur gam sung hi zaw pian maw, Guite le Haokip kikal zong na kido ngei, na kisim ngei in ah, hih bang i sim tak ciangin ah, aw, 1900 le cih kim pawl, tunai deuh a ei Zomi sunga buaina cih khawng zong tanglai zong na piang khin ngei hi ve cih khat ka lungsim sung suak kik. Tua ciangin ah Sukte le Lusei War ci-in ah Sukte i cih Mualbem pana a kiyongsaih ci mai ni. Mualbem a Sukte, Hausate i thuneihna tawh, maw tawh, amau makaihna tawh, tuat le Lusei na kido ngei uh. Tua ciangin ah Kamhau le Zahau zong na na kido. Tua ciangin ah Hualngo le Zahau te kipawl in ah Suktete zong na na do ngei uh hi. In tua hun lai bangin ah zong mi 300 bang kipawl, mi 300 khawng bang na pha ngei uh hi tua kua in ah, 1876 kum in ah tua tangthu sungah, hih laibu sungah gelhna bangah pen, Tungzang khua na na sim uh in ah, Tungzangte na na kiging lo ahih manin ah mi 29 si in ah, Pu Kamhau tapa Pu Khua Cin i sanggampa Pu Hau Pum bang zong tua teng nusia hi cih khawng tangthu sungah sim kha hi hang. In hihte khawng i sim tak ciang ei pianma thu lala tampi tak tangthu tuanthu na om hi in ah, nidang lai-a piang ngei teng mah zong a piang kik hi mawk ve cih khat ka lungsim sungah hong suak ahih manin ah, Zomite na zong, i gamah maw tawh i lei-ah ei Zomi deih teng ci se ni in ah, midangte i pampaihna hi lo in ah, kampau kitel teng i kithutuah kei a, i kigawmkhop thei kei a, i pankhop theih kei leh i tualgal teng pen a piang kikkik, a piang kikkik hi ta, a piang kikkik ding hi ta. In, hih tawlai sunga makai, ei mi sunga i zong minam dang sungate pau khawng zong i zak tak ciang zong tua mah hi lel in ah, i gam pen ei lak ding hi, Zomite gamah Zomiten vaihawm ding hi hang cih khawng a thugen hi zongin, tua ciangin ah, gam a kituhtuh hi ta hang maw tawh, Hualngote in ah Hualngo gam maw tawh, Mindatte in Mindat gam, kuate in kua gam maw tawh, ci-in ah a kituhtuh, a kituhtuh ding hi ta i hih manin ah, ut leng ut kei leng, Kawlte pau le tamai u bong mi a kitung kik thei ding hi mawk ahihna pen i phawk ding tua pen gen nuam hang. Tua hi in ah, hih tawh kisai in ah i ngaihsut ding thu hong om in ah, tampi takte in ah Kawlgamah democracy ngah nadingin ah maw tawh, hih galkap kumpi in ah ukna buluh in ah, Min Aung Hlaing in ah, democracy institution te taihkhia in ah, hong lawnthal ahih manin ah tua kilungkim lo penpen hi. Democracy ngah leng hih teng khempeuh veng ding hi cih, tua bulphu a, a gamtang le a diak zong om hi hang. Tua zong khialhna om tuan lo hi. Ahi zongin ah Kawlgamah democracy hong tonpak ding pen, mual monget bang lai ci mai ni. Gamla mahmah lai zong tung mai ding kigen thei lo ahi zongin ah hong tun nang pen baih tuan het lo ding a, i muh tek i theih tek mah bangin ah a diakdiak in ah nisuahna lam gam bangah zong ni nong tong phaw maw tawh, Kokangte ahi zong, Ta-aung ahi a, Tanaite ahi a, a min zong phawk gen thei pak kei zia ning in ah, Kokangte khawng ahi zong, Wate ahi zong, kuate ahi zong, hih Yakhainte khawng zong, amau gam tek mah tektak a vik tek uh hi in ah, Yakhainte bang tunai in ah hat ci tak hong hat uh ahih manin ah, Mizo gam kumpite bangin ah zong hih i lawmte pen, simmawh thei hi kei, hoihtak i hopih kul in ci mah zong a cih kei ta uh hi in ah, CM pa khawng a kipan in ah thugennate uh ah bek tham lo in ah, leitung geopolitics tawh a genteh pong hi lehang zong, Senten zong amau i cusi pua, amau i a sum metbawl nading mah uh zong ngaihsutna uh tawh Yakhai gam bangah zong, tabawa dangwei natural gas piang ahih manin ah tua ngah theih nading uh pen Yakhai ah, amau control zawh kei ua le piang lo ding cih ahih manin ah eite zong panpih kawmkawm zel, galkap kumpi zong hopih kawikawi zel ci ahi uh hi in ah, tua mah bangin ah India kumpi bangin ah zong, i zak simsim tak ciangin ah, Yakhai gam zong pen amau zong, a khahsuah ngam lo, a khahsuah nuam tuan lo hi in ah, hih thautawi kipawlnate khawng mah tawh zong kihona khawng zong a na nei veve dan na hi mawk ahih manin ah, i leitung pen ei tum tek, ei gam tek, ei bek tawh na a piang nawn lo hi in ah, kim le pam a thu lala tampi tak om ahih man, democracy zong thupi mah hi, i ngah ciang ngah ni maw tawh, tua mai in ah zong tua i gen gamgi a, Kawlgam i cih pen Tainta mataw minam tuamtuam tawh le Kawlgam i cih, Bama i cih, mi tamzaw 70%, 80-te Tainta hi lo teng Kala, Sen, Kua bang teng khempeuh sawtsawt ciang Kawl a suak hi inah, tua teng khempeuh tawh a kigawm ahih manin ah, a tawpna hih minam ke tuamtuam tenah Yakhain tenah amau gam hong la ding, Sen tenah, ei lo, Kachin tenah amau gam hong ci ding uh, Sian ten zong amau gam ci nuam ding, Wah ten zong ko gam hong ci ding, Kukan ten zong ko a ci ci uh hi ta. Ci hi inah, Kayin zong amau gam hong ci ding ahih manin ah, i gam tek, i gam tek pen a kituhtuh, kituhtuh ta i hih manin ah, tuni-in ah, Zomi tenah zong nakpi tak a thaisan kei leh, zakai lo kha ding hi hang, a hun lap lo kha ding hi hang. Tu-in ah zong hanciam leng kizakai lo nawi, kizakai lo nawi nai sam kei, ahi zongin ah a kizakai lam pianpian hi ta hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi inah ka thugen bang sau pianin tawmkhat hong behlap lai ning inah, ngaihsak lai unla. In Zomite sungah i hat theih nadingin ah, i kipumkhat theih nadingin ah, ka ngaihsutna ah i kisap mahmah thu mataw nam thum bang om sa ing inah, tua sung panin ah makai kisam hi hang mataw, makai hoih kisam hi hang. In tua i makaite hoih kei cihna hi lo inah, makai hoih tampi kisam hi hang. Makai kician muanhuai a dingtang ngam sinsen ding kisam hi hang. Makai mi a huai kim zo ding kisam hi hang. Makai thu a khinkhai thei ding kisam hi hang. Makai a kipiakhia zo ding kisam hi hang. Tua ciangin ah makai kisam mah bangin ah, a nihna ah nungzui zong kisam hi hang. Galkapte in ah Kawlgam suahtakna i ngah 1948, 50 aana teng a kipanin ah nakpi takin ah ukcip in ah kuamah pau ngam lo dingin hong bawl a, i bil teng humcipsak, mataw, i mit teng hong huksak, i kam nangawn hong huksak in ah, a gilo a kheltat ahi zong kumpi deih loh, amau deih loh a paute peuhmah pen gawtna kipia lianlian ahih manin ah Kawlgam mite pen i lungsim maan nawn lo. Kuamah thu maan thei ta leh gen nuam lo, gen ngam nawn lo. A kiom ngeungau hi mai in ah, mun pawlkhat bangah zong gampuak a tun tak ciangin ah, Bangkok bangah zong biakinn khat a kikhop tak ciangin ah, hih biakinn ah naingai thu kigen thei lo hi, ci khawng a lai kisuang. Ka cihnopna biakinn ah naingai gen ni cihna hi zaw lo in ah, Kawlgam i impact lian lua ahih manin ah, galkapte tua dong mah kikihta lai ahih manin ah, naingai hi peuhmah pen ei tawh kisai lo danin ah mipi in tuat hi hang. Tampi takin kei tawh kisai kei, ko innkuan nek ding hi kei, ko innkuan kivak zawh nak leh, kei ka kivak zawh nak leh, mataw, cih ciangin ah om i hih manin ah Zomite nakpi takin ah mi nungah om ta hi hang. Tua ahih manin ah, tampi tak Malaysia pan ei zong, India pan ei zong, Thai pan ei zong, koi pan ei zong in ah, naingai vive mah hi mataw. Kibawlsia in, hong kimat sawm in, kitua ci in, ka biakna uh tua ci in, ci ei zong paulap tuamtuam tawh America gampi tung ta hang a, nidang tuma kum 15 lai in ah, gam le leivai kikum ni bang ni ci in ah kisamkhawm phial ta leng zong, a thungai ding, a gen ding cih thar ah a thungai ding na zong, nangawn zong kingah zo lo hi ve. Tua hi mawk in ahi zong a i tunna pen refugee hi in ah, i gen ciang a pen ei pen i gam pan a tua ci, tua ci ci a paite vive hi in ah, ka cihnopna a mi kimawhsak cih hi zaw lo in ah, i khankhiatna pen hong kinak bawl lua, kihta ding le a lau ngiat ding kikoih, kam a pau thei lo dingin hong kikoih ahih manin ah, mipite pen kihehpihhuai mahmah in ah, ahi zongin a suakta gam ah a tungsate in ah, kim lo pa men in ah, i pau ding kilawmte zong i pau ding, i gen ding kilawmte zong i gen hun hi ta hi. Tua mah bangin ah, makaite pen hawmthawh kha thei ding hi hang, ei zong la kicing tuan kei hang. Tua hi in ah makai zong tampi nei kei hang, i makai neih sunsunte zong tena Pi Lulu na gen mah bangin ah, i thapiak theih ding, i hanthot theih ding zong kisam mahmah ahih manin ah, nungzuite tua khat zong kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah, tha kipiak cih tak ciangin ah zong, kampau mupau tawh i lungdamna, i thangahna kigen zong a manpha lo khin ta hi in ah, bek tham lo in ah, sum le pai mahmah zong, kihu kipanpihna zong manpha ahih manin ah, makaite in sum deih pah un teh cihna hi zaw lo in ah, kipawlna pongpong, vaihawmna khat peuhpeuh a sum le pai tawh na kisem zo lo ahih manin ah, nungzuite in nakpi takin tha i san ding kisam hi. ei a Zomi kici deuh tenah piakkhiatna lamah hanciam zo lo hi hang. Miten pen 100, 200, 1000, 200, 2000 paikhiat ding haksa sa lo hi. Minam a ding ahih nak leh gam a ding ahih nak leh ci-in ah hih ziahziah. Ei pen Pasian thu a bel zong hat hang, mata upna kamciam a tul tampipi mah zong pia au au hi hang, tua zong thupi mah hi. Tua mah bangin ah i minam vai zong Pasian thu ah biakna vai tawh a tehkak i loh hang, tua i bangzah seh bangzah suah seh bangzah hiam khat bang pia le hang zong i minam nasepna nakpi takin a lawhcing ding ahih manin ah nungzuite zong tawmkhat kihanthawn nuam lai hang. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna taktak ah kipawlna lam zong gen nuam hi hang. Kipawl zong siam nai lo hi hang. Kipawlna khat le nih nei hang mataw. Inah i kipawlna zong i cih mah bangin ah Kawlgam buaina tungtawnin ah zong election kiteelna ah zong nakpi takin ah kigimneihna le kidemna lian lua ahih manin ah nungin ah Pu Khen Cin a gen mah bangin a ZCD le NLD bang zong nakpi takin ah na kido uh, na kido cih tak ciang na kidem uh ahih manin ah tua gau zong hi kha ding hi a cih zong tampi tak zong om veve sa ing in. Ahi zongin ah naingan ah ideology ah ngaihsutna upna a kibang i kibang kei phial zongin ah minam vai ah i pankhop kei leh a piang lo ding ahih manin ah tuni in ah democracy zong deih mah hang. Mite in ah democracy cih paulap in ah gamtat laitakin ah minam tampi takte in ah amau minam a dingin ah hih tiltelna zong i muh ding i phawk ding le ei zong tua mah i hih tinten photphot ding tua khat zong ngaihsut ding kisam hi. NLD ahi zong NUG te in ah democracy zong hong deihpih taktak mah ding hiam cih zong a tante a neih huai tampi tak mah zong om in ah Kawl mi tamzawte i makaihna mah zong suak veve ahih manin ah federal i cih bang i cihte zong lunggulh mah hang ahi zongin ah i ngah ciang a ngah hi ni in ah i ngah mateng pen a tichia lopi ahih manin ah tua khawng bang tawh zong huih sunga taih inn khawng lamkha i suah khak ding zong lauhuai ahih manin ah i kidop ding tua khat zong gen nuam ing in. Tu laitakin ah kipawlna i neihsun a diakdiakin ah Zomi min, Zomi a ding ciak a ding tang ngiat pen ZRA Eastern Command bek mah zong a om suak pian ahih manin ah tuate mah zong nakpi takin i phungvuh ding mah zong kigen nuam hang. Tua hi in ah ZRA EC Eastern Command i cih zong bangci ding a kipawlna a thahat penpen le kician penpen cih zong hi tuan kei. A makaite zong i thangahna zong tampi tak om, thupisakna zong tampi tak mah om. Tua zah khat mah in ah hih ci zaw leh cih khawng zong khat le nih i muh zong om veve. Ahi zongin ah minam a ding a semte ahih manin ah i makaite i thanemsak het loh ding le tha i piak siam ding zong tua khat zong gen nuam hang in. Tua ahih manin ah makai kisam hang, nungzui kisam hang, kipawlna zong i kipawl siam ding kisam hang cih gen nuam hang in. Tua teng tawh ka thu hong khum ding in ah tuni takin ah i genna bulpi thu thum a diakdiakin ah might is right, mata, might is still right. Tua ciangin ah power vacuum om hi. Kidophuai hi, kithawi kul ta hi. Tua ciangin ah history repeats itself, tangthu pen hong kileh kikkik ahih manin ah tualgal a piang kikkik thei ding dinmun hi ta. Kawlgam sungah zong Kawl kumpi le minamte kikalah, galkapte kikalah tualgal piang a, tua bek tham lo in ah Zogam sungah zong tualgal a piangpiang ta, a piangpiang thei ding ahih manin ah tangthute en kik in ah Zomite in koi danin ah kalsuan ding, koici gamtat ding hiam cih pen nakpi takin ah i ngaihsut ding cih tuni in ah u le nau sanggamte a kihanthawn nuam hi hang. I gen sung panin ah hoih sunsun om leh Topa'n thupha hong pia hen la, Topa'n ah Zogam le Zomi, Zolei thupha hong pia in ah hong khangcingsak tawntung ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Ei, ka laisai zak nop ei, zak nop ei mata guai. Kuamah cim vet lo in ah maw. Tua U Mangpi in ah hong thugen teng pen zak nop kisa mahmah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang, zong manpha mahmah maw. Might is still right. Hi mawk in ah a hat penpente mah, mataw, thahat penpente mah, thunei pente mah hi lai veve hi. Ci dan khawng ahi zong maw, tua dan pian in ah zong kilakto thei ci mai ni maw. Tua ahih manin ah i thahat mahmah ding kisam cihna pen kilang ahi ve. Tua ahih ciangin ah koici leng thahat photphot thei ding, mate, thahat a cih ciangin ah thatang ngiat hat ding cihna hi mawk ahi ve. Might nei bang a, mighty maw. Mighty, mighty. Kawlpau bangin ah thahat photphot ding, hat cih taka hat phot ding mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah tua pen i thahat theih nadingin ah tuhun ciang mataw, khut kipuan dingin ah ban khawng gol cemcam ding cih bek zong bang hi pah sam khin lo. In ah tu laitakin ah power a nei mahmah mate, sum le pai, tua zong thupi mahmah ahih manin ah i sum i paite thahatsak ding hi hang mataw. Zogam Development, ZDF, sum le pai bawm mate, sah tak in ah sahsak phiupheu ding hi hang. Mate, tua pen i thahatna i lah nading hi. Tua pen nang le kei hi i thahatna i lah theih nading mun hi cih tua a kitelsak kawm le Pu Mang, Daniel V Mang hi hong gen teng khempeuh nakpi takin ah paih ding om lo, thu hoih vive hi in ah, zat pah ding vive le tua ciangin ah knowledge tampi mate, theihna tampi tak hong khangsak hi cih tua hong gen kawm nuam ing ei. In tua khit banah star hong pia kuamah peuh nakpi takin ah lungdam, tua ciangin ah ZDF live mate, citak takin ah hong en thang piate zong nakpi takin ah lungdam. Like khat bek ahi zongin ah mate, khutpi khat bek ahi zongin ah, heart ahi zongin ah mate, a tuamtuam ci ni. Tuate tawh tha nong piakna uh zong nakpi takin ah lungdam ung cih zong gen phapha nuam ung ei. In ah star hong pia bang tam peuhmah maw, 500 ahi zongin ah 200, 20 bek a kipan mate, tampi tak mah om ahih manin ah, a ban a ban in ah min teng zong, thih bang 5000 hi lai mate. Ka Pu Suante bangin ah ka laisa in ah na sia mahmah ei. 5000 hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam, a tung lamah zong tampi tak 500, 600 ci-in ah kikhiang bang bang tampi kipik to thei nawn kei na maw, ka screen panin ah. In na tampi takin ah thang pia na hih manin ah nakpi takin ah lungdam ung cih zong tua hong gen beh nuam lai ung. In ah i hun pen tun a man kuankuan na gen le minute 51 zong hi tan maw ko kiangah. In ah i hun zong a khak nuam kuan hi ta niang in ah, tua ma in ah mangngilh phat khawng ahi zongin ah mate gen nop kiau khawng, ei teng panin ah a om kha pat ding hiam aw, i mangngilh khak khawng lungdam koh ding a kisam, sim khak pat loh cih khawng i phawk khak pat a ma le zong maw. Tua hong na zaksak ding un ah tawm cilik khat hong ngaih pak ni. Comment hoih lo tawh comment nuamte en dah lel sin vua ci maw, no et loh hang phamawh kei ci. Tua zong a man mai lele. In hih live khawng ngen in ah comment hoih lo khawng mate, pia sese ci khawng mate, tua pen cidam huai vai hi lo maw. In ah tua ciangin ah khat limlim a pen maw, hih online ah a hoih lo, a fake account, mi gen siasia i cih i theihte pen e, tuate pen unfollow limlim ding maw. I Facebook pan ah unfollow limlim ding, amau hih pen mu lo limlim ding maw. Kizo hi ing i cih le bel, tua bel kan gentehna bang a, bang ci dia, thu le la khat mate. Pawlkhat in ah sisan naisan a luang tam lua khawng en ngam lo cih khawng maw, mu ngam lo cih khawng, a cik zia cih khawng men maw. In tuate khawng hoih le pen va en sese lo ding e. Pawlkhat in ah dawi lau ci in ah, dawi lau gige napi in ah, hua tak a dawi a cih le pen nuam sese ci dan e. Tua dan pen bang ci ding a, ei kisapna maw, tua i tak ta hoih lo, Zomite khawng a ding a cidam nang ahi lo mate, minam sung cidamsak ding ahi lo. Tua account te khawng pen i theih leh ban ding, i account sung pan maw. Hi ziau le man ziau tua pen i bek a tua cih ngeingai leng a tawpna amah le a pawl teng bek cian ding in ah, amau hi bang ci a, ei Facebook sungah amau le ei pen kituam vilvel ding hi ta ngial sam ei ve. Sathau le tui mah banga maw, kigawm vet lo ding hi ziau. Tua ciah tua mai siang mahmah. Tua hin tua khat na hanciam un la ci ding maw, hanciam ni ci ding maw. Kei bang nung sung teng bang pawlkhat a hoih lo ka lim khawng bawlsak cihte khawng maw, tuate khawng pen ka et vet kei leh mu vet lo ka hih ciangin ka lungnuam lua, ka ihmut khawng bang nuam dikdik mahmah, kan kam khawng la lim poi vet lo. Nak nop luai ven. Tua tak ciangin tua dan a om a leh maw, i muh nop lote hih lo ziau ding, unfriend ziau ding, unfollow ding, ban suk ziau ding. Tua hi leh vai siang mahmah ci khat tong tua khat hopsawnna maw, kei tungtawn panin ah tua khat, bang ci dia, na ua dingin zong a hoih ahih khak leh maw, tua na sin leu cin cih tua thupi mahmah hi. Tua hi leh amau zong ni khat ciang a lung uh kia ding in ah, hong piangthak zawzen ding uh ve, hong ki-ap zawzen ding uh ve. Sorry mahmah hi, Zomite hih bangin ah hong simmawh kha kei, hong gen siasia kha mawk ing ah, kei pen tapa tai pa, tapa tai mang pa dan a bang hi mawk ing ah, na inn sung vuah maw taw, lupna ka nungzang ta ding khop ahi zongin ah, bang a mim tang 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 tawm bek hong hawm bo cia, khutdawng hen a bang pai kik khonkhon didep uh ve tuate paw. Ci dan hi in ah, i minam pen deihtaka en i phungvuh sitset a mate, i thau kingkeng taka mate, i omsak ding maw, i cinopna pen cidamsak ding. In ah hoihtaka i Zomi mah an pia ding mate, ka ning zong dan bang tuat leng an a vakvakte mah thau in ah tha hoih zaw veve maw. Tua tak ciangin i Zomi mah tha pia ding in ah, i Zomi a panpihte mah panpih ding mate. Tua hi leh nidang ciangin ah i Zomi pen hong thau kingkeng, thahat kingkeng ding ahih ciangin a ki khawng bang sau mahmah ding hi leh, tua vik nop bangbang pen na vik ziahziah ding mawk ahi ve maw. Sial bangin na tuan mawk leng ka la sa ki khawng sau veva mawk leh hong kilau mahmah ding ven. Ina, gitloh lampang bel tuni a gen nuam lo hi maw. Nidang khong ciang na zong kidona lampang khong zong na dak na zak nop vua le zong a tuamtuam hong pai toto lai in cin. Hoih takin a bil phah ina na ngai dimdiam un, ZDF live ciangin a maw. Hong sawt nawn lo ding hi, mate, thu hoih nono, zak nop ding a tuamtuam ahi zongin a, boxing lam utte a dingin a, boxing lam tawh kisai. Ci dan khong zong maw. I bawlung suih ukte a ding, bawlung suih lam. Ci dan pian a kibat loh dan a maw. I zak nopte zong hong pai lai ding hi, ei a ding tektek zong pai lai ding hi ci. Thu hoih, ci ni maw. Thulepna, ci ni. Tua khat hong gen kawm nuam ung ei leh. Tuni ciang dong thang pia a, hong en tangtang, mate. Meltheih, beh le phung, u le nau, Zomi ka mipihte uh tungah nakpi takin a lungdam ung ci. ZDF aitang in a lungdam hong ko pahpah ung ei. Tua hi leh gen ding zong om pak lo ahih leh, i hun tua tawh a khawl hi ni mate tuni a i live pen. Tua ahih manin a i hun khawl nadingin a hun apna mate lungdam kohna, i advisor Pu Consultant Pu maw, Pu Daniel in a thu ngetsak hen la, tua tawh tuni i live te a khak hi ni. Topa mai kun khawm ni. Vanglian Pasian, inn a tawh kidim kote biak Topa. Tuni takin a ZDF min tawh live ka khahnate uh ah Topa nangman nong ompih a, kong thum kong ngetna mah bang un a kipatna a laizang a tawp dong bangmah buaina haksatna om loin nong zawhpih manin a Topa nakpi takin ka lung a dam hi. Hih vai hong pian theih nadingin a hun le vai hong pia na tanu tapate ahi zongin a diakdiakin a media hong sepsak Pa Mung Pa Mungte a kipanin a Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni a kihel thei lo makai ka lawm ka ualte uh zong thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin a Topa Pasian, Zogam ading thu kong ngen uh hi. Tulaitakin a ka gam uah ka lei uah gal le sa piangin a mite in a om nang khawl nang thei lo in a lungmangin om uh a, galtai in a om uh a, tampi takin a Topa inn le lo nusia in a sihna manna a tuak zong tampi tak om. Inn le lo a kang a sia a mang tampi tak zong om in a nuntaknate kilamdangin haksatna tampi tak tuak uh ahih manin, Pa Pasian, tuni in Zogam ading ahi zongin, Kawlgam ading ahi zongin a Topa thu kong ngen uh hi. Ka gam uah bitna daihna ki-it kilamna hong tungsak kik ta in. Tuni taka ka gen uh thu le late thupha hong pia inla, Pa Pasian, ka gam uah kithutuahna ahi zong, kipumkhatna ahi zong thahatna hong tun kik nading le, aw Topa Pasian, khantona a pian theih nadingin a nangman thupha hong piaksak ta in. Gam le minam adingin a piakhia, sum le pai a piakhia u le naute hang lungdam ung. Pa Pasian, hong piakhia lai dingte ading zong Topa thu kong ngen uh hi. Kamciam piasate zong a pia nai lote in a ka piak zawh nadingun ka sumnakte uh Topa nangman hong honsak inla thupha hong piaksak ta in. ZDF in a ka ngimna uh ahi $10 million project ahih mah bangin ka tangtut zawh nadingun Topa Pasian, a makaite thupha hong pia inla, aw mipite mahmah zong lawpna veina nong piak manin a ka ngimna uh nakpi takin a tangtun zaw ka mualsuah zawh nangun thupha nong piak a nong ompih ding le mai ka live kik dong un a Topa nangman nong kithuahpih ding lunggulhin Topa Jesu min tawh a thu ngen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei le, hong en kuamah peuh Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Next video live ah kimu kik ni maw. Cih la hon sa ning ei. Zogam a lia le a kangte hong tho ta un aw, upan mah bang a patsan simin sem ni aw. Zogam a Hello, i dam kim tek.